Dem weş. Ez hêvî kena şima, ma û ma pîyor pîya mîyon xêr, weşî, silometî û zerrweşî div. Êr ez ûma bîyo mêmon misafir şima dêm qelemid. Meyêr şimar Gregorio Petrov ra welatî Sosunon Sipyonid, Fînlandîya. Mi çarnaya, yanî Beyaz Zambaklar Ülkesi. Mi çarnaya zûnî Zazakî û Alî ra xêr lete lete ez şima ri winena. In letê çaharin o. Suomi. Fînlandîyayij hê kueşê Rûsyaya hêt xêrbîd cuyênî. Fînlandîya het bîna cîronî Îsveç ya. Fînlandîya hetûn 1811 binî hakîmîyet Îsveçî dîv. Mabênî Fînlandîyayijûn û otorîtê Îsveç munena elaqê Bosnayijûn û Sirpûn Bosnad û Volvodînod. Pîyorê îqtîdar, tîcaret, sen'et, hetûn kilîse Îsveçijûn dest div. Verşayê û îdarecî, me'lim, hakim, dixtor, memur, subay, hetûn papazon pîyorê yin Îsveçijî v. In înson sego xwu pîl, muluk, Fînijûn xulam vînên, ew qede ûnînî Fînijûn ra. Qanûn verid wiharî eynî heqûn vîz, la hem ekonomîk hem entelektuelî hetûn menevîyatîz binî tesîrî Îsveçijûnid mendîv. In hal, yanî bin tesîrî Îsveçîd kulturî Fînijûn her hêtya tepya mendiv, hem sen'et hem zon hetûn edebîyatî Fîn ruec bi ruec helînî. Hetûn penî esrî 18in heta hetûna wertê esrî 19in iz, kulturî Fîn zê yew vilag mehsenid tîj nîyevîn pilisîyena, kulturî Fîn iz ew qedî pilisîyav bierruh mendiv. Berruhev. Derecê kulturî yin Fînijûn teyna wendiş û niştişî mektevî ewilî ra îbaret iv. Hetûn 1808 id herbî Rûsya û Îsveç id Çar Rusûn Alexander ewil nîmê Fînlandîya fîneno xwu dest a. Û zonayûn û verşayûn Fîn bajarî bîyo, bajarî Burgod ûno pîyeser û tira persen. Vûn şima wazên zê vîzyêr binî îdarê Îsveçîd bimûn, yon şima wazenî ew heqîg Îsveç davî şima pa ay heqûna û îdarê şima şima dest div, la şima giredayê û binî hîmayê Rûsya bicûyî. Cemaetî Fînijûn Îsveç ra qerifîyayîş û pa Rûsyaya cuyayîş qebul kenî. Inê ser Alexander ûmîşê ehd û wehd ser sund wineno. Fînlandîya yo Rûsya yewbîyayîş yin fêdê wird heton iv. Yew welatêko zê Fînlandîya feqîr Rûsya ri zaf muhîm nîyev. Îngîltere, Misir û Hîndîston Rûsya ri Qirim, Qafqas û Turkîston zaf muhîm iv. Ina muhîmî Fînlandîya çinî iv. Feqîra Rûsya ri maddî yew qezenc nîyardîn. La muhîmatîyê Fînlandîya, sinirî Fînlandîya Û paytextê Rûsya Petrograd ra zaf nizdî v. Qê muhafazê paytextya Fînlandîya Rûsyar lazimî v. Fînlandîya binî hîmayê Rûsya d îmkonî xwu xwu îdarekerdiş û kulturî xwu muhafazakerdiş û pê urf û edêt xwu ya cuyayîş fînena xwu dest a. Hakimîyetî Rûsya d Fînlandîya d zaf Îsveçij monenê. La hîn xwu wiharî dewlet nêvînên. Îdarê dewlet ra hêdî hêdî kuenî dûr. Fînij yekûn yew xîret ra xwu mîyoni ra sermîyonon, îdarecon, memurûn xwu vecên û ûnî serî wasfî. Demo verîn id in wasfon ir merdim vînayîş şi zaf zehmet oncenî. Çimog tehsîl kêm yo. Fînîjon ra mehlêm, dixtor, papaz û wendê zonayê zaf kêmî v. La in hal xîrêt yin nîyeşiknen. Heta pê înatya o xîret yin zîyedyen. Hema îqtîdarî Alexander yewîn nîyeqedîyo dewam ken, wazifê seferberlixê îlm, hewarîyê kultur Snellman geno. Şin vera cehaletî yew xewata muazzam dest pê keno. Snellman. Snellman. Snellman wendê û zonayûn ina nesla peyîni ra verşîyayûni ra yew o. Me'lemûn, ewkatûn, alîmûn dîn û memurûn ra qilfêk gencûn semedê îlm û kulturî şarî xwu berzkerdiş sere yew xewat dest pê kerdiv, seg yew seferberlik îlon bikir. In însonûn her hêtya, her cad vatênîg zonayîyê pê kincûn rindûn piragurîyetiş, qirewet milkerdiş û şoqi sernayîş pê forsya quratîya nêbena. Zonayê yew milet mezgî, aqilî eya milet o. Pîlûn ma, ma nêdê wendiş semedî nefsî xwu ya têna yew memuratî û maeş û qereweta û şarî xwu ra dûr şiyayîşî ra. Ey wendêg hê şarî xwu ra dûr nefsî xwu dim şînî, ey zonayê nî qurre û nekês û nezon. Wasfê zonayî cehaleto ku mileti sera zê tarîyê şew hakim, ey tarî dirnayîş. O tarî di yew qendîl vêşnayîş. Xewatkar ra heton dewij pîyorê milet ir ha xewatê yin, ha cuyayîş yin, heton zerrê kê yin talîmdayîş, verî şar vera îlim û zonayîtî tadayîş, wasfê zonayîn ino. Semedî heyatêko pak û rind ra îlim, exlaq, wîjdon, mesulîyet, heq, huqûq, her kes zonayîş, telqîndayîş û şarî xwu hîşarkerdiş û in qeyde têgeyrayîş, yew mîsal teşkîlkerdiş, wasfê zonayon ino. Şarî xwu r yew wernek bivîyên. Pê xewat, pê suez, pê cehd û xîretîya, xîretî ya, ramuejnênîg şima her yew yew me'lemî şarî xwu yê. Somîyê ma yew kyo, aîleya pîl a. Rençbêr ra heton xizmikarî feqîr birey xwu bizonîyen. Wasfê xwu pê îlm û talîmya şarî xwu mîyon mileton, sareyê şarî xwu mîyon mileton bînon id berzkerdiş û estbîyayîş bizonîyen. Cehaletî, serxweşîye, sutalî, bêexlaqî, miskînî û feqîrîyê şarî şima eybî şima yo, kêmasîyê şima ya. Mîyonî şarî ra zaf, zaf me'lem, dixtûr, zonayê in qêdi fikirîyên û in fikirî xwu her ca diz ardênî zon. Mîyon in zonayon ra Snellman pê heraretya, cehd û xîretya gomyek verz şîn. Snellman ca-ca zimistonon pê tawikya, ca-ca pê keleka, pêya her hêtî welatî ra gêrênî. Dewon dûron id, xewatkaron medenon id, pa însonona mendîyên, xwu denî sirasnayîş, înson sirasnên, kitav cir xela kerdên. Enonî ra kumog çimî yi tira birnenî, adres yin guretîyen, barcîyez pê mektuvon tedi hem bestatî hem iz daxilî xewatê xwu kerdîyen. In derheq id Snellman vonog, Mi quncikon tarîyon id qendîl vistî ta û mi bîye qaz nîyeverdê. Benog awkê didi hîrî ruyon pîlon pîyorê welat nîres cir nîyevej. Luzumîyê her dew yew yenî, yew guel, yew quyî esta. Mecburîyê awk a. La qedê luzumîyê, qedê in luzumî her qom merdimî zonayî yog Manewîyat keno zergûn iz esta. Snellman yew merdimî zonayê, in merdimon zonayê yon vînen, ca kenî û cir mektub nisen, daxilî xewatê xwu kerdîyen, ontênî xizmetî şarî xwu. In mektub dest dest gêrenî. Ca ca pê yarî bînî. Vajênîg mektubî hewarîyon umo. Pê mektubon na û bajaron id, dewon id, in vaton xwu û xewatê xwu pê înadîya verd benî. Reyon id, rê rê bîn kiştê rîyarîd vindêrtên, şinî mîyon milet, sohbet muhebbet, qal çarnên, ardênî mucadelo daîmî ser. Û vatênîg şima zonî kenevîr ra sinî xelat virazîyeno. Biskî kenevîrî tenikî ra yenî pîyeheta, tadîyenî, vawênî tira xelatyeko asinî ra qayim virazîyeno. Gemî pîl pê in xelatya giridîyên. Gurê ma zî moneno ina xewatê xelatî. Her yew ked û xîretog yew kueşê welatî di ho beno, bîyer pîyehet û pîye bivaw yew xelatyeko zixm virazyen û pê in welat, in xelat, in welat û şar hetî îlmîya ûnceno. Tehtîl umnûnûn id her kueşê welatî ra me'lemûn dehwet kerdênî, pê îstîşarî, qey îstîşarîya umênî pîyeser. Ewilî elaqa zaf kêmî bi. Me'lemûn şikayetî xwu ardênî zon, ca ca vatênî in çi fintiz o, ma me'lemûn ir çinê musnenî? Pîyorê in rexnê gueştarî kerdîyên Snellman, yers nîyebîn, xuya nîyegurêtîyên, zê yew dixtor pê sabrîya bînî nizdîyê nîwêş xwu. Pîyeserumayîşê me'lemûnê ewilî di Snellman inûn eşnawen û vûnog, umbazîyê êrcayên. Ez zûnag gureyê şima zuar, zehmetîyag şima hê ûncenî ez pê hîşar a. Ca ca şarî ma yo cahîl qedir gureyê şima û şima nîyedûnî, la tawê ma dest ra nîyeno. Inê xwu vîra mekerên, ma hema newi dest kerd xewatê şarî xwu hîşarkerdiş. Vera cehaletî d barî mucadelî ma bar kerdo. Ho ma paştîya. Vera ina xewat iz çew ra textîr mepawênî. Benog bedel dîyayîş îcab keno. Ez ha şima dehwêt fedakarîye kena. La ez şima pîyorin ra ina fedakarî nêwazena. Ayîg hazir û layîq ez yin ra wazena. Qusir mi mewnên, la zê her meslek merdimîg layîq me'lemî nî, mîyûn me'lemîyêd estî. In însonûn ra nîye me'lemî, nîye me'lem, nîye zi xewatkar vajîyeno. Inî menevîyatî me'lemtî ra dûr, tira yew feyde nêyen dîyayîş. In me'lemûn ra yew qalê mi esta. Ez rîca kena şima mektebûn ra dûr şêrî. Xwu rî zobna gure vînên. Tucarî bikirênî. La me'lemîye muqeddes a, ruh û gûni wazena. Merdimîg tarîyê cehaletî zê qendîl veşenî, domarey xwu kenî ruej, cê in merdimûn îşxal mekên. Ez rîca kena. Şêrên zobna yew gure bikirên. Rîcag mi cuwa ver alîmûn, pîlûn, profesorûn ra kerdîv, yin rîcê mi qebul kerda. Û her yew ponc şeş konferans donî şima, me'lemûn. Şima z îlmo ku yinî ra genî, neqîl talebûnî xwu bikenî. In me'lemûn ra zafî tesîrî Snellman id mûnenî û benî torî yi, eya ruej ra dest pê kenî wendiş û ewilî hîşarîyê xwu bîyayîşî ra dest xewat kenî û pa Snellman a her yew zê yew Hewarî dest keno xewat, zafî nomê xwu donî sirasnayîş û enûni ra pê seyin henzarin Snellman vêcênî. Îsmaîl Kuertewij. Dem weş, ez hêvî kena şima mûn silometî, xêrweşî û zerweşî de. Dêm qelem mûnîyên, hetûn hûnê dêm qelem. Dêm qelem, qelemê Zazûn a. Dêm qelem, qelemê pîyorê Zazûn a.